Teie tāʻatiraʻa Sasakawa Foundation, te hōʻē tāʻatiraʻa faufaʻa roa i niʻa i teie fenua nō Tāpōnē. E rātou tei haʻa i roto i te roaraʻa o te tau nō te parau nō te hau, ʻia vai hau nō te paraneta tā tātou. Terā mai i Tāpōnē, tē tāmau noa ra te peretiteni Moetai Brotherson i tāna mau fārereiraʻa i roto i teie nei mau pū ʻohipa faufaʻa o te ʻoire nō Tokyo, nā mua roa i teie nei pū ʻāmuitahiraʻa Sasakawa, faʻatianianiraʻa atoʻa rā i te parau o te noni tā tātou e hiʻo mai i te ʻōmuaraʻa o tā tātou nei veʻa Tahiti. Nō teie atoʻa heiva tūʻaro nui te hōrue i te fare haʻapiʻiraʻa Haute Teina, i reira te mau parau faʻatiʻa nō te tomoraʻa i te vāhi hōrueraʻa, tē vai ra rā te mau faʻatureraʻa, 10 mahana e toe ra, haʻamata atu ai teie tataʻuraʻa. Haere atu ā tātou i Porapora, mai te hopeʻa ʻāvaʻe tino, te tiʻaraʻa i te haʻamataraʻa i te motu taurere 720 reira mau tamariʻi, fāriʻihia i te roaraʻa o nā hepetoma e pae. Nā poro e hā, fāriʻi mai tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i te ʻōmuaraʻa o teie hepetoma ʻāpī nei, monirē 15 nō teie ʻāvaʻe tiurai, ʻiritiraʻa i tā tātou veʻa Tahiti, Tāpōnē, tē tāmau noa ra te peretiteni Moetai Brotherson i tōna mau tere fārerei, ʻa tahi roa i te fārereiraʻa i teie tāʻatiraʻa ʻāmuitahiraʻa Sasakawa e vai ra i te tuhaʻa nō Tokyo, i roto hoʻi ia i te tītauraʻa i te mea tāna tautoʻoraʻa teie nei tāʻatiraʻa, parau te hau, hau i roto pū i te nūnaʻa Tāpōnē, e tō Marite hau atoʻa ra i roto pū i te mau Tāpōnē, tuhaʻa ʻĀtia. Muri mai i te reira, ʻua fārerei atoʻa ʻoia i nā ʻona, tei rave nei i teie nei tāpaʻo Morinda, tei hoʻi ia māʻa nā tātou, i niʻa i te hiʻoraʻa i te tahi mau faʻaauraʻa, haʻapāpūraʻa hau roa atu faʻaineinehia mai nō tātou i teie pō, Aroma Teriitehau. Manaʻonaʻoraʻa rahi tō te fenua Tāpōnē, i mua i te mau ʻārepurepuraʻa e tupu nei i teie mahana, ʻati aʻe i te ao nei. Mau umeumeraʻa iho ā rā e vai nei, i roto i te mau hau pūai, i roto i teie pae Pātitifā nei. Te tahi atoʻa ia tumu, i tītau manihinihia ai tō tātou peretiteni i te pū Sasakawa. E pū teie, e tūtava nei, ʻia tupu noa te hau, ʻati aʻe i te ao nei. Parau mau roa, teie tāʻatiraʻa Sasakawa Foundation, te hōʻē tāʻatiraʻa faufaʻa roa i niʻa i teie fenua nō Tāpōnē. E rātou tei haʻa i roto i te roaraʻa o te tau nō te parau nō te hau, ʻia vai hau nō te paraneta tā tātou, e tē rohi nei rātou nō te arutaimāreva atoʻa tā tātou ia e ʻoaʻoa nei, nō te mea nehenehe tātou e rave ʻāmui te ʻohipa e ō rātou. I muri mai, hānere tiʻahapa rahiraʻa taʻata i fāriʻi iā Moetai Brotherson, tei ʻō nei tātou i te taiete Partners Co, ʻoia te taiete e tāpiʻi nei i tā tātou nei noni. E noni hoʻi rā, ʻo tei topatopa roa i te faito i niʻa i te mātete, taime tano atoʻa ia teie fārereiraʻa, nō te haʻamāhuta faʻahouraʻa i te tāpiʻiraʻa o tā tātou nei noni. We want to increase the noni. Tītauhia e haʻamaraʻa te moni hoʻo o te noni, ʻia tātaʻipiti ia aʻe, ʻia hoʻonahia te taime. Inaha hoʻi, ʻa 10 matahiti i teie nei, mea tere maitaʻi te hoʻoraʻa. I teie rā mahana nei, ʻua topatopa roa. Nā roto i teie fārereiraʻa i te peretiteni o Pōrīnetia, taime tano nō te faʻatiani faʻahouraʻa i te noni nō ananahi. In near future. Je suis très content. Tē faʻatura nei mātou i teie peretiteni, te tumu ia mātou i ʻoaʻoa ai, mea au nā mātou te noni nō te ea, hōʻē ā nō mātou pauroa. C'est la même. ʻUa faʻahope te peretiteni tāna mau fārereiraʻa i te mau raʻatira rahi nō te pū ʻohipa paturaʻa nō te fenua Tāpōnē. Terā, vaiiho tātou ia Tāpōnē, hoʻi mai tātou i te fenua nei, te oraraʻa poritita atoʻa i niʻa i tāna tahua natirara ʻua faʻaoti ʻo Gaston Flosse e vaiiho i te peretiteniraʻa o teie nei pupu tāna i arataʻi ra i teie mahana nei, ʻāmuitahiraʻa o te nūnaʻa māʻohi, vauvauraʻa manaʻo i te mau veʻa atoʻa o tāna i faʻanaho ananahi i te pā poʻipoʻi hora 10 i roto i tāna piha ʻohiparaʻa, faʻanahoraʻa taʻa ʻē atoʻa hoa here mā tā tātou atoʻa e fānaʻo mai ananahi, mai roto mai tō tātou nā Rauti, Mike Leral, Thierry Nui Pahuʻiri Philippon, i te reira i tā tātou ʻāfata teata. Te tahi atu ā mau tumu parau nā tātou i roto i te veʻa Tahiti, 11 mahana e toe ra hau, haʻamata atu ai te heiva tūʻaro nui o te hōrue i Tiahupoʻo, tītauhia te mau māʻona, te mea tē vai ra te mau faʻatureraʻa, nā reira atoʻa te mau tāʻatiraʻa ia tae atu i roto i te ʻoire nō Tiahupoʻo, te vāhi tomoraʻa, te fare haʻapiʻiraʻa a Hoto Teina, i reira i hōroʻahia i te mau parau faʻatiʻa nō te haereraʻa atu, mai te haʻapāpūhia mai tātou e Mere Teato, e ʻo Davidson Bennett. 9500 raʻatira o tei haʻamata i te hepetoma i maʻiri i te pūtitiʻaraʻa o te heiva tūʻaro nui nō te hōrue i Tiahupoʻo. Nā rātou e ʻōpere i te parau faʻatiʻa i te feiā e rohi nei nō teie faʻanahoraʻa. Tītauhia te mau māʻona, te feiā rave ʻohipa e te mau tāʻatiraʻa e tiʻi i tā rātou parau faʻatiʻa, inaha ʻaita rātou e nehenehe e tomo i te tahi mau vāhi nō Tiahupoʻo. Rahi te mau vāhi tītauhia te parau faʻatiʻa, tē vai ra i niʻa i te tai, te rahiraʻa terā o tā rātou e tītau ra, tē vai atoʻa ra te parau faʻatiʻa nō te vāhi nohoraʻa o te mau māʻona, mea taʻa ʻē ia te reira, tē vai atoʻa ra te vāhi o te mau faʻanahoraʻa taʻatoʻa, faʻaʻohipa mātou i te mau nūmera, te mau ʻū, nō te faʻataʻa maitaʻi i teie mau vāhi. ʻĀreʻa nō te mau pāpaʻi veʻa e te mau tāʻatiraʻa e rohi ra i roto i te faʻanahoraʻa, tāpaʻohia e te tōmite Paris 2024, e tiʻi i tā rātou parau faʻatiʻa mā te haʻapāpū i tā rātou parau tiʻaraʻa taʻata. Nā mua roa, fāriʻi mātou te taʻata, e rave mātou tā rātou parau tiʻaraʻa taʻata, hiʻopoʻa ʻōna iho atoʻa nei. I reira mātou e ʻimi ai tōna iʻoa i roto i te mātini e pāpū roa atu ai e parau faʻatiʻa iho ā tāna. Te fifi fārereihia e mātou, te rahiraʻa o te taime, ʻaita rātou i pata i tō rātou hōhoʻa. E nehenehe e rave i te reira i ʻō nei. ʻIa oti e nehenehe mātou te parau faʻatiʻa, pāruru maitaʻi e hōroʻa atu ai ia rātou. ʻIa roaʻa anaʻe mai tā rātou parau faʻatiʻa, faʻataʻahia te tahi pūʻohu ʻahu nō rātou, nā te pupu a Jérémie ia e ʻōpere te reira. Aujourd'hui, là, on est là pour leur remettre leurs uniformes. Donc, ils repartent. Fānaʻo maitaʻi rātou i teie mahana, nō te mea faʻataʻahia te tahi pūʻohu ʻahu nō rātou. Tē vai ra e uāti tā rātou, ʻua tahi rātou ʻua tiʻi mai ai. Maha perearo, piti peripau, e nehenehe e faʻaroa. Hōʻē tiʻa, hōʻē pūtē, e hōʻē pereue, e 4000. Ineine maitaʻi rātou nō te haʻamata i tā rātou ʻohipa. C'est un beau pack pour bien commencer leur mission. Tauatini parau faʻatiʻa e hōroʻahia, e 270 feiā tauturu e ʻahuhia. Hou te heiva nui o te hōrue ʻa haʻamata ai. Tei pāpū, e ʻūʻana atu ā te ʻohipa a te pū tītiʻaraʻa, ʻa piri noa atu ai te mau mahana tataʻuraʻa hōrue nō te heiva tūʻaro nui. Terā mai nō te heiva, tē tāmau noa atoʻa ra teie faʻanahoraʻa o te saga, mātarohia e te faʻanaho i te mau matahiti atoʻa i roto rā i terā, i terā fenua, teie matahiti nei, tei te fenua Porapora ia, ʻōmuahia mai te 30 nō tiunu e haere roa teie faʻanahoraʻa i te mahana ʻātete, hope roa atu ai te matahiti tei niʻa i te motu Taurere nō Porapora, mau tamariʻi fāriʻihia ai, 720 rahiraʻa o rātou i nā hepetoma e pae, mau tamariʻi mai te 7 o te matahiti, tae roa atu i te 18 o te matahiti. Fārerei atu tō mātou mau pāpaʻi veʻa Jessica Doucet, Laure Philibert, Thierry Nui Pau, Eric Philippon, hōʻē ia o te mau pupu, ʻa hiʻo mai. I te roaraʻa hōʻē hepetoma, e haʻapiʻi teie mau tamariʻi nāhea e faʻaʻohipa i te hōʻē poti tāʻie. Nō te rahiraʻa o rātou, ʻa tahi nei ia ʻa ora ai i teie huru faʻanahoraʻa, e noa atu te ua, ʻaita te reira i haʻafifi noa ai te ʻohipa. ʻUa faʻahoa vau e rave rahi taʻata i ʻō nei. ʻA tahi nei au ʻa haere mai ai i te saga. ʻA tahi nei vau ʻa haere mai ai i te saga e ʻa paʻiuma ai i niʻa i teie mau poti. E mea au roa, mea tāmaru, e maitaʻi atoʻa te feruriraʻa. Calme. Haʻamātau te tahi e te tahi, haʻuti mai te haʻafaufaʻa te faʻatura, i niʻa i te motu ʻaore ia i roto i te mau ʻutuāfare fāriʻi, e tauiraʻa rahi teie nō te taʻatoʻaraʻa. Tout est bien cadré. E mea naho maitaʻi te ʻohipa, mai te peu e fifi ʻoe, tē vai ra te mau rauti i pihaʻi iho, ʻeiaha e taiā. E haʻuti nei mātou, e mea ʻoaʻoa roa mātou, e mea fāriʻi maitaʻihia mātou, e ʻere iho ā ia i te mea ʻōhie nō te mea e ʻutuāfare fāriʻi, e faʻatāmaʻa maitaʻihia mātou. Moi qui aime manger, c'est top. Mai te mau matahiti atoʻa tē faʻaʻoaʻoa nei te saga i te mau tamariʻi nō roto mai i te mau ʻutuāfare riʻiriʻi, auaʻe maoti te mau rima toro e te tauturu faufaʻa a te taʻatoʻaraʻa e manuia ai teie faʻanahoraʻa. Te mau rauti atoʻa rā tei hōroʻa i tō rātou taime. E tē parauhia e ʻohipa rahi nō te mea nō te hōʻē ʻohipa e rave nō te mau tamariʻi, e rave mātou te ʻohipa itoito noa iho mātou, nō te mea e hōroʻa mātou nō rātou i te ʻoaʻoa i roto i tō rātou ʻāʻau, e hoʻi nei rātou i ō rātou, e manaʻo noa rātou i teie nei mau hōhoʻa, ʻaore rā mau parau mahana atoʻa tā rātou i faʻaea mai i te saga. Pae hepetoma te maoro o teie faʻanahoraʻa, e taui te mau pupu tamariʻi i te mau tāpati atoʻa, i teie matahiti 720 rahiraʻa rātou nō Tahiti e Raromataʻi mā, tei fāriʻihia i Porapora nei. Terā mai nō te mau faʻanahoraʻa i te fenua Tahiti nei, ʻua mātau-atoʻa-hia i te ʻāvaʻe tiurai, ʻia tae hoʻi i roto i te tau faʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa a tā tātou mau tamariʻi, tē vai ra atoʻa te mau rururaʻa e fāriʻi ra ia rātou, rururaʻa tama, mai te fare haʻapiʻiraʻa tuatahi Charles Viénot, 40 rahiraʻa mau tamariʻi tāpaʻohia i reira, haʻapāpūraʻa nō te tumu parau, faʻaineinehia mai ra Rahau Maha'a, hei manumanu tahi, Naya Bennett. ʻEiaha tātou e hape, noa atu ē, e fare haʻapiʻiraʻa teie, Tei roto rā tātou i te hōʻē pū faʻafaʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa. Nā te mata ʻoaʻoa noa o te mau tama e haʻapāpū i te reira. Tē vai ra ʻoe terā pupu e hauti. I nei terā taime rā tei ora e taime nō te haʻapiʻiraʻa. E hinaʻaro mātou e nā te tamariʻi hoʻi hinaʻaro haere i tā rātou mau paraputa. Ua, e ana te rātou. Taiʻo i te puta, pāpaʻi i te hōʻē veʻa, faʻaineine e tunu i te tahi faraoa ʻāminamina. Mau faʻanahoraʻa teie e auhia e te mau tamariʻi. ʻIa faʻaea noa anaʻe i te fare, e fiu te roaʻa mai, ʻaita e ʻohipa maitaʻi. I ʻō nei, nehenehe mātou e rave i te mau ʻohipa atoʻa. Faʻaʻanaʻanatae i te mau tamariʻi, mā te tītau atoʻa i te parau tūʻite BAFA 2, te ʻohipa ia e ravehia ra e Rose. Nā roto i te tītauraʻa a te hōʻē fētiʻi, ʻua faʻaō ʻoia i roto i teie faʻanahoraʻa. Ça faut avoir beaucoup de patience. Tītauhia te parau te faʻaʻoromaʻi. E rave rahi mau tamariʻi i roto ia rātou tē vai ra mea huru ʻōhie ʻia rave, tē vai atoʻa ra mea huru fifi. Nō reira, tītauhia te faʻaʻoromaʻi, mai tāʻu i parau iho nei, e te tiʻaturiraʻa i niʻa i tā ʻoe ʻohipa. Beaucoup de confiance en soi. E rave rahi atu ā mau ʻōpuaraʻa o tā teie pū i manaʻo nō teie matahiti, ʻei hiʻoraʻa, te pāʻinaraʻa i te vaʻa tāʻie, e ʻaore rā te taputo tiʻarāʻau. Tei pāpū e ʻōpani taua pū i te 2 nō ʻātete, te 4 ʻia ʻanaʻanatae te taʻatoʻaraʻa. Terā te tahi atu o te mau tumu parau tā tātou i haʻafaufaʻa mai i teie pō, te tuhaʻa ia o te faʻaʻapu i te fenua Raʻiātea nō te hiʻoraʻa mai ia, te iho ia mau manumanu i tuiʻino, ʻaore rā e haʻafifi nei te mau māʻa tupu, māʻa hotu atoʻa ra o te fenua nei, mai te uru haʻari haere roa i niʻa i te māʻa vānira, peʻapeʻaraʻa ia mai roto mai i teie nei pū māʻimiraʻa nō Raʻiātea i niʻa iho ra i te ananahi o teie ʻimiraʻa faufaʻa haʻapāpūraʻa huru atu nō teie pō, Roni Moffat. Aspidiotus destructor, e iʻoa te iʻoa o te hōʻē hōhoʻa teata e ʻere roa ra. E iʻoa teie o te hōʻē ʻutu e haʻafifi nei i te mau tumu haʻari nā mua roa i hanoa ra, e inaha te parare roa atoʻa ra nā niʻa i te vānira. Te mea ia e peʻapeʻahia ra e te mau ʻaivānaʻa o te pū māʻimiraʻa nō Raʻiātea, ʻia ʻore te tahi rāveʻa i ʻitehia mai, e nehenehe te ʻohipa vānira e fifi ananahi. ʻUa ana roa te mea ʻutu tumu haʻari, e te manaʻo e tae roto nei, nei te faito, e te vāhi ʻino roa atu, e te rāʻau nō te rapaʻau, tae mai te taime, i roto noa e tuatāpaparaʻa. E fifi roa, ʻia ʻore e rapaʻauhia, haere ʻōna i te ʻino roa ra, e poʻi roa atu, e tē vai ra te tahi hōhoʻa tā tātou i mātaʻitaʻi nei, tō nei tumu haʻari mea teitei ia ʻōna, mea huru fifi reʻareʻa roa atoʻa te rave, ʻoia atoʻa tā tātou vānira, tāpae atu i terā faito. I Vaiʻaʻau te faʻaʻapu atoʻa nei ʻo Marie Claude i te vānira, e ʻa tahi nei ʻoia faʻaroʻo ai i te parau o teie ʻutu. ʻA tahi ra vau faʻaroʻo ē, nō te mea ʻaita hoʻi vau e haere nei te parauparauraʻa o te ʻohipa faʻaʻapu. E te faitoraʻa, ʻaita atoʻa i parauhia mai. Tū te mitehia atoʻa, ē? Te roa faʻaroʻo e te reira mea. Mea nei, tē vai atoʻa ra nei tāʻu vānira, ʻa tahi ra paʻi vau faʻaroʻo e te reira mai, ē? ʻAita rā ʻoe pāpū. ʻAita vau pāpū. Mai te peu te faʻatopa nei te manumanu mildiou i te mau māʻa vānira, i mua i te manumanu ʻāpī, ʻaita atu e rāveʻa maoti e haʻamaramarama ʻoiʻoi. E ui atoʻa e te manaʻo ē, mai te peu e haere noa te manumanu i te ʻūʻanaraʻa, e aha atu ra ia te ananahi o te vānira nātura, e te mea tanu i raro aʻe i te fare tāmarū. Terā mai, nō te tuhaʻa o te faʻaʻapu, mai reira hiʻo atoʻa mai tātou i te oraraʻa o te pā o te tūʻaro, tē tāmau noa atoʻa ra te ʻāmuitahiraʻa o te taoraraʻa pōpō i roto i te ʻete i te faʻaineineraʻa i tāna mau māʻona, ʻia ineine hoʻi rātou nō te heiva i te fenua nei, matahiti 2027, feiā ʻāpī teie, mai te 15, 18 e te 23 matahiti, ʻāmui atoʻahia mai teie uʻi ʻāpī o te ʻāmaʻa tūʻaro i Farāni, i roto hoʻi i teie nei faʻaineineraʻa taʻa ʻē nā rātou haʻapāpūraʻa, Tauhiti Tauniua Musan te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Oriano Tefau. Haʻapūai te ʻōpereraʻa pōpō te tahi teie o te mau faʻaineineraʻa, e te tiʻaturiraʻa teie mau taureʻa 14 haere atu i te 20 matahiti, ʻia haʻuti e te mau ʻaito. Manaiki Doom hōʻē o rātou, 15 nā matahiti, 2 mētera i te roa, i te ʻāmaʻa tūʻaro i Farāni ʻoia e pūʻoi ai tāna tau haʻapiʻiraʻa. Ça me fait pas peur de partir. ʻUa mātau vau i te reva, ʻo vau inaha iho tōʻu tere. E faʻaitoito hoʻi vau i te tāpae i tāʻu fā. Souvent. Ce sont pratiquement ces 70, 80 o teie mau taureʻareʻa tei roto i te pupu haʻuti, tē reva i te matahiti 2027 e 2032. ʻUa ʻite mai na ʻoutou te pūai tā teie mau taureʻareʻa e hōroʻa nei i roto i teie mau faʻaineineraʻa. Il faut s'entraîner. E ono atoʻa ra taureʻa Tahiti tei hoʻi mai mai roto mai te ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa nō Farāni. ʻA haʻuti ai ʻo Vaikua rāua Naurua e tā rāua pupu CTC Isère e LV Voiron, haere noa atoʻa tā rāua haʻapiʻiraʻa. Quand on est arrivé, c'était un peu dur avec. Tō māua taeraʻa i ʻō, mea fifi roa, ʻaita tō māua nā metua, ātea atoʻa hoʻi te fenua, ʻua faʻaitoito noa ra māua i te rave te mau faʻaineineraʻa. Zone de confort. La température là-bas, elle change beaucoup, hein. Chaque année, I ʻō, tauiui noa te huru o te reva i te roaraʻa o te matahiti. Terā atoʻa te tahi fifi tā māua i faʻaruru. Fifi atoʻa vau i roto i te mau faʻaineineraʻa, e tāʻu tau haʻapiʻiraʻa. ʻUa noaʻa ra iāʻu i te faʻahou. Quand même compliqué cette année, mais j'ai su faire face à ça, hein. Ils viennent avec une maturité en plus, avec une progression. Te hoʻiraʻa mai rātou, ʻua paʻari tō rātou feruriraʻa, pūai atoʻa tā rātou haʻuti. Tāpaʻo maitaʻi anaʻe teie, nō tā tātou haʻuti tāoraraʻa pōpō i roto i te ʻete. C'est de bon augure, d'ailleurs, non seulement pour eux, mais en plus pour notre basket, quoi, hein. 2 hora faʻaineineraʻa i te mahana, ʻaita atu tā te mau ʻaito nō ananahi, ʻia tupu iho ā tā rātou moemoeā. Terā mai, hoa here mā, hau tātou ʻa taʻa ʻē roto ai, terā mai i mua i tō tātou nei aro teie puta, puta ʻāpī, puta Maeva Nulle Part, pāpaʻihia e Mūroro, hoʻohia 1800 farāni pātiti faʻanaʻinaʻihia ʻo Vent des Îles, ʻāʻai o teie nei puta, te parau hoʻi ʻo Manutahi, te tahi taureʻareʻa nō te mau motu, tei haere mai Tahiti nei, ʻimi te ʻohipa faʻaau atu ai i roto i te nuʻu, nō te paturaʻa ia i tōna oraraʻa. Terā mai ia, i mua ia tātou i teie nei puta. Nā ia, nā te atoʻa tumu parau e ʻōpani roa i tā tātou nei veʻa Tahiti i faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa nō teie hepetoma ʻāpī nei, mātarohia Rotomaʻa Temeti, tā tātou veʻa reo farāni, ʻarautihia mai e Emma Mathieu. Nō ʻō nei ananahi ia tātou e fārerei faʻahou atu e pārahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.